Stichting Musica ta contento di por a brinda nos rookiesnan tur informacion necesario awe. Y nos ta sumamente contento cu e atendencia y interes tambe cu nan a mustra awe. Asina nos ta sigui mehora nos festival y brinda oportunidad na talento hoben. Preparacionnan ta andando hopi bon. Mi por bisa cu mi ta hopi excited, mirando cu ya di chikito caba mi ta cu mi tata den e preparacionnan, pero bia aki ta full otro pasobra ta ami ta bay ta riba stage. Dus e ta un sentimento hopi great, pero a la vez hopi spannend tambe. Sowieso mi famia, mi friendsnan y ya sowieso tur e hendenan semper a gusta carnaval, anto semper mi kier a tuma e leap, dus e durf di bai participa. Dus e aña aki mi a dicidi toch wel bai door cune, dus ban wak con e ta bai. Ya, nos hopi excited, ke men nos hopi entusiasma pa pa bini bek. Nos a cuminsa biniendo duro cu nos canticanan, anto bra sigur Freddy semper ta push e banda, ke men sigur nos tin hopi sorpresa. Na un parti mi ta un tiki nervio, otro banda mi ta excited, osea ta mi prome biaha participando. Pero ya, mi ta excited si. E anochi tabata hopi informativo, mi ta hende hopi nice cu e aña aki a bin cu e iniciativa pa informa anos tambe cu ta e prome biaha. Sigur ta tipsnan cu lo yuda nos hopi bon durante e anochi aki. E anochi aki tabata hopi informativo, dus mi siña basta cos cu mi no tabata sa y cosnan cu lo yuda mi toch wel den e competencia. Wel, ami como rookie mi ta haya hopi importante pa e informacionnan aki, Pasobra e ta difícil bai den un festival sin sa ki bo ta kiko ta expected di bo. Manera ami no tabata sa, ami nunca no a forma parti di Kaizi Soca, ma bai tumba, ke men e ta full otro ball game. So mi no sa di di pre-shows ku nada de kone, ke men sa ta bai ta algo full nobo pa mi, ke men mi ta hopi contento ku e informashonnan ku mi a haña awe nochi. Loke mi no ta sa ta ku e BPM Esey tambe, mi ta sa mes. Osea, ami kere ta un algo normal, dus bo sa, mi a bin su participante ta participa den un power of un groovy, dus mi ta sa si esey ta echt algo importante cu bo mester dje, no. Tene na cuenta nan dje anto tur e participantenan anto. Ya, esey, esey ta esun mas importante cu mi ta sa. Nos ta desea tur rookies y participante hopi exito cu nan presentacion. Nos ta topa dia shete, ocho y nuebe di november na Pre-Finals.